Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg cov neeg hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Lub sij hawm no kuv zoo siab kawg nkaus tau muaj sij hawm rov qab los ntsib nej dua ntxiv. Nyob rau hnub no kuv yuav coj peb los mus sib cog kawm txog ib lub ntsiab lus uas muaj npe hais tias ntseeg dab thiab ntseeg Yexus ua ke puas tau. Rau qhov muaj ob peb leeg hu xov tooj tuaj rau kuv hais tias yog hais tias yus xav ntseeg Vajtswv heev tab sis yus niam yus txiv pheej tsis kam li thiab, es yog hais tias ntseeg Vajtswv thiab teev dab ua ke no puas tau. Tshaj no ntxiv kuj tseem muaj qee leej hais tias yog yus tsis tau ntseeg Vajtswv, tab sis yus muaj lub neej zoo, yus ua neeg zoo, yus tsis tau ua ib qho txhaum li, es hnub uas yus tuag Vajtswv puas lees yuav yus mus nrog Vajtswv nyob saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd nyob rau hnub no kuv yuav coj ob lub ntsiab lus no coj tuaj qhia rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke hais tias Vajtswv txoj lus ho hais li cas txog rau ntawm ob lub ntsiab lus no. Ces ob lub ntsiab lus uas peb yuav sib cog kawm ntawd muaj raws li no. Lub ntsiab lus ib, yog hais tias teev peb Hmoob kab li kev cai thiab ntseeg Yexus ua ke no puas tau. Lub ntsiab lus ob, yog hais tias yus tsis tau ntseeg Vajtswv tab sis yus muaj lub neej dawb huv thiab muaj lub neej zoo, es lwm hnub Vajtswv puas lees yuav yus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Ces peb yuav sib cog kawm txog ob lub ntsiab lus no ua ke. Txuas ntxiv cia peb nkag rau lub ntsiab lus ib uas hais tias teev peb Hmoob kab li kev cai thiab ntseeg Yexus ua ke no puas tau. Lo lus teb ces yog teev peb Hmoob kab li kev cai nrog rau kev ntseeg Yexus ua ke mas tsis tau. Vim li cas kuv ho hais li no? Rau qhov Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm phau ntawv 2 Kev cai tshooj 5 nqi 7 hais li no hais tias, tsis txhob pe lwm tus vaj tswv tiam sis pe kuv tib leeg xwb. Thiab hais ntxiv nyob rau hauv phau ntawv Lukas tshooj 16 nqi 13 hais tias, yeej tsis muaj ib tug tub txib yuav ua hauj lwm tau rau ob tug tswv. Yog nws ua li ntawd, nws yuav ntxub ib tug thiab nyiam ib tug, nws yuav hwm ib tug thiab saib tsis taus ib tug. Ces nyob rau ob nqi Vaj Lug Kub uas peb tau nyeem dhau los no ua rau peb pom meej hais tias Vajtswv kom peb yuav tsum pe hawm Vajtswv tib leeg xwb, tsis txhob pe lwm tus vaj tswv hlo li. Qhov uas Vajtswv hais li no tsis yog Vajtswv khib, qhov uas Vajtswv hais li no tsis yog Vajtswv coj nqaim. Qhov uas Vajtswv hais li no Vajtswv yeej paub meej lawm hais tias Vajtswv tib leeg nkaus xwb thiaj li yog Vajtswv, dhau ntawm nws lawm yeej tsis muaj ib tug vaj tswv hlo li. Ces peb muab soj ntsuam tag nrho nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no muaj 4200 xa xab nam lossis 4200 txoj kev ntseeg. Tab sis nyob rau hauv 4200 xa xab nam lossis 4200 txoj kev ntseeg ntawd yeej tsis muaj ib txoj kev ntseeg twg hlo li uas lawv tus vaj tswv qhia hais tias lawv tus vaj tswv ntawd thiaj li yog tus uas tsim ntuj tsim teb, yeej tsis muaj hlo li. Ces twb vim yog tus Vajtswv uas peb ntseeg no nkaus xwb thiaj li yog Vajtswv thiab nws thiaj li hais tias nws yog tus uas tsim ntuj tsim teb thiab tsim lub hnub lub hli thiab tsim tib neeg tib si, thiab txhua yam uas Vajtswv ua no puav leej muaj keeb kwm nyob rau hauv txhua haiv neeg. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li hais tias kom peb yuav tsum pe hawm Vajtswv tib leeg nkaus xwb, rau qhov nws thiaj yog Vajtswv nkaus xwb, yeej tsis muaj lwm tus vaj tswv. Tshaj no ntxiv, qhov uas peb ho ntseeg Vajtswv thiab ntseeg dab qhuas tsis tau ua ke no mas vim yog hais tias Vajtswv txoj lus thiab peb Hmoob txoj kev ntseeg dab qhuas mas nws sib tawm tsam lawm. Qhov uas sib tawm tsam ntawd yog li no. Qhov thib ib, nyob rau hauv peb Hmoob kab li kev cai mas peb ntseeg hais tias ib tug neeg twg mas nws muaj tiam dhau los, thiab nws tuag tiam no los nws tseem yuav mus yug nyob rau tiam tom ntej dua thiab. Qhov no yog peb Hmoob kab li kev cai, tab sis nyob rau hauv Vajtswv txoj lus mas tsis muaj tiam dhau los thiab yus mus yug tsis tau nyob rau tiam tom ntej lawm. Qhov thib ob, peb Hmoob kab li kev cai ntseeg hais tias peb tib neeg txawj poob plig, tab sis nyob rau hauv Vajtswv txoj lus hais tias peb tib neeg tsis txawj poob plig. Qhov thib peb, peb Hmoob kab li kev cai qhia hais tias cov tib neeg uas tuag lawm tus ntsuj plig rov qab los looj koov cov uas nyob tom qab tau, tab sis nyob rau hauv Vajtswv txoj lus mas cov tib neeg uas tuag lawm tus ntsuj plig yeej tsis muaj feem rov qab los nrog cov uas tseem ua neej nyob sib cuam tshuam ua ke li lawm. Qhov thib plaub, peb Hmoob kab li kev cai ntseeg hais tias cov txiv neeb tuaj yeem ntxiv tau ntaub ntawv rau cov tib neeg mob uas ntaub ntawv tag lawm kom rov qab ua neej nyob txuas mus ntxiv tau. Tab sis nyob rau hauv Vajtswv txoj lus qhia tseg hais tias yeej tsis muaj leej twg yuav txuas tau tib neeg lub caij ua neej kom nyob tau ntev dua qub ntxiv li, vim txhua tus tib neeg los nyob raws li lub caij uas Vajtswv tau teem tseg lawm xwb. Thaum txog lub caij tuag lawm ces yeej yuav tuag, thiab Vajtswv tib leeg nkaus xwb thiaj li yog tus ntxiv tau ntaub ntawv rau tib neeg ua neej nyob txuas mus ntxiv. Txawm li ntawd los muaj tsawg tus kawg nkaus uas Vajtswv thiaj li ntxiv hnub nyoog rau nws. Nyob rau hauv Vaj Lug Kub peb tsuas pom Vajtswv ntxiv hnub nyoog rau vaj ntxwv Hexekiyas nkaus xwb, uas yog nyob rau hauv phau ntawv 2 Vaj ntxwv tshooj 20. Thiab nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub uas yog phau tshiab peb kuj pom hais tias Tswv Yexus tau tsa cov tib neeg uas tuag lawm sawv los coob kawg nkaus thiab. Ces peb tsuas pom hais tias tsuas yog Vajtswv thiab Tswv Yexus nkaus xwb thiaj li ntxiv tau tib neeg lub caij lub nyoog uas ua neej nyob rau hauv ntiaj teb no. Ces twb vim yog kev cai dab qhuas thiab kev cai ntseeg Tswv Yexus, ob txoj kev ntseeg no qhia sib tawm tsam lawm, ces peb thiaj li ntseeg Yexus thiab ntseeg dab qhuas ua ke tsis tau. Piv txwv hais tias peb ho ntseeg dab qhuas thiab ntseeg Yexus ua ke no peb yuav coj raws li txoj twg? Yog peb coj raws li phau Vaj Lug Kub ces txhais tau tias peb rhuav dab cov lus lawm. Yog peb ho coj raws li dab cov lus ces txhais tau tias peb rhuav cov lus uas nyob rau hauv phau Vaj Lug Kub lawm. Ces twb vim yog li no peb thiaj li ntseeg tsis tau ob peb yam ua ke. Twb tsis yog hais txog peb Hmoob kab li kev cai xwb, txhua txhua txoj kev ntseeg uas nyob rau hauv qab ntuj khwb no los tib yam nkaus. Yog hais tias lawv xa xab nam lossis lawv txoj kev ntseeg ntawd tej lus qhia tsis tawm tsam peb phau Vaj Lug Kub ces peb yeej ntseeg tau tag nrho huv tib si, vim Vajtswv txoj lus hais tias tus uas tsis tawm tsam peb tus ntawd yeej yog peb tog. Tab sis raws li paub txhua txoj kev ntseeg uas nyob rau hauv qab ntuj khwb no, lawv tej lus qhia yeej tawm tsam peb phau Vaj Lug Kub tag nrho huv tib si li. Twb vim yog li no thaum peb los ntseeg Tswv Yexus lawm, ces peb txawm coj txoj kev ntseeg twg los peb thiaj li muab txoj kev ntseeg ntawd tso pov tseg lawm. Ces txhua yam uas peb hais dhau los no yog cov lus teb rau lo lus nug hais tias ntseeg Yexus thiab teev dab qhuas ua ke puas tau, lossis yog lub ntsiab lus ib. Ces txuas ntxiv cia peb ho nkag rau lub ntsiab lus ob uas hais tias tus uas tsis tau ntseeg Vajtswv tab sis nws muaj lub neej dawb huv, muaj lub neej ncaj ncees thiab muaj lub neej ua zoo, tus ntawd Vajtswv puas yuav nws nyob rau saum ntuj ceeb tsheej? Ua ntej no ces kuv yuav coj peb los mus saib ob nqi Vaj Lug Kub ua ke tso. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus uas yog phau Ntawv Loos tshooj 10 nqi 10 nws hais li no hais tias, rau qhov tus uas ntseeg hauv nws lub siab Vajtswv suav hais tias nws yog tus uas ncaj ncees, thiab tus uas lees ntawm nws lub qhov ncauj Vajtswv suav hais tias nws yog tus uas dim txim. Ho ib nqi thiab yog nyob rau ntawm phau ntawv Efexus tshooj 2 nqi 8, nws hais li no hais tias, Vajtswv tus uas hlub nej nws cawm nej dim, twb yog vim nej ntseeg. Qhov uas nej dim ntawd tsis yog vim nej ua hauj lwm zoo, tiam sis yog Vajtswv cia li pub dawb rau nej xwb. Ces nyob rau ob nqi Vaj Lug Kub uas peb tau nyeem dhau los no ua rau peb pom meej hais tias tus tib neeg uas dawb huv tiag thiab ncaj ncees tiag, tus ntawd yog tus uas ntseeg Vajtswv. Yog hais tias koj tsis ntseeg Vajtswv, txawm yog koj muaj lub neej ncaj ncees thiab koj lub neej dawb huv npaum li cas los Vajtswv suav hais tias qhov ntawd tsis yog kev ncaj ncees thiab qhov ntawd tsis yog kev dawb huv tiag. Piv txwv li no, piv txwv hais tias koj yog ib tug me nyuam uas mloog lus heev, koj tsim txiaj heev, koj ua zoo thiab koj ncaj ncees heev, tab sis koj tsis lees hais tias koj niam koj txiv yog tus uas yug koj. Yog li ntawd koj sim xav seb luag tej puas yuav hais tias koj yog tus dawb huv thiab ncaj ncees thiab tsim txiaj tiag no mas, luag yeej yuav tsis hais li ntawd rau koj ib zaug li, vim yog koj twb tsis lees hais tias koj niam koj txiv yog tus yug koj. Ntawm Vajtswv los tib yam nkaus ntag. Yog peb muaj lub neej ncaj ncees, muaj lub neej dawb huv, muaj lub neej ua zoo, tab sis peb tsis lees hais tias Vajtswv yog tus tsim peb thiab peb tsis ua raws li nws lub siab nyiam, ces peb zoo ib yam li tus me nyuam uas tsim txiaj tab sis tsis lees hais tias nws niam nws txiv yog tus neeg uas yug nws no ntag. Vim Vajtswv yog tus tsim peb tib neeg. Yog li ntawd txhua tus uas yuav ncaj ncees rau Vajtswv ntawd yuav tsum yog tus uas ntseeg Vajtswv thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Yog hais tias koj tsis tau ntseeg Vajtswv thiab koj tsis pe hawm Vajtswv, ces txawm koj lub neej yuav zoo tshaj li tus tsis ntseeg lub los, qhov ntawd Vajtswv yeej tsis suav hais tias yog lub neej dawb huv tiag, rau qhov koj twb tsis lees hais tias Vajtswv yog tus uas tsim koj. Yog li ntawd ua ntej uas peb txoj kev ua zoo thiab kev dawb huv thiab kev ncaj ncees yuav muaj nuj nqis rau Vajtswv, mas yuav tsum yog peb ntseeg Vajtswv ua ntej tso, mam li ua zoo tom qab, mas peb txoj kev ua zoo ntawd thiaj li haum Vajtswv lub siab nyiam, thiab lwm hnub Tswv Yexus los lossis peb txoj sia tu, mas Vajtswv thiaj li lees yuav peb nyob rau saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd nyob rau hnub no peb tsuas sib cog kawm txog ob lub ntsiab lus no los xaus li no xwb. Lwm zaus peb mam li rov qab sib ntsib dua ntxiv nyob rau lwm lub ntsiab lus, es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus.